So, wie schaut's bei euch aus? Laut Plan. Mit Omi. Vielleicht durch die Berge, oder? Dann geht's ein bissel schneller. Wer ist das da? Der steht ja rum. Hey! Wenn uns die Anhänger nur etwas bessere Rüstungen geben würden. Ja und? Ich hab doch grüne Klamotten. Was sagst du dazu? Da oben drüber, ha? Aber ich glaub, durch das Gewässer komm ich nicht, oder? Höchstwahrscheinlich wird das radioaktiv verseucht sein. Da brennt der grad die Haut vom Leib. Oder was sagt er? Da haben sie ein Picknick gemacht, schön. Pass auf, Alpha. Dort ist auch noch eine Behausung. Und da unten drum, was sagt er dazu? Der Plan gut. Hey, eine Villa, schön. Wobei, eine Villa. Ein Wohnblock. Aber, wer haust denn da? Wenn da schon alles abgeriegelt ist. Das Glas für die Ferne. Hat das einen Zoom? Kein Zoom, gell? Sind das die RNK? Weil dann kann ich mitmarschieren. Overlook. Da sehen wir gleich. Mann, wenn's Blei hagelt, dann sind die meine Freund. Camp Golf. Aha. Und wer beherrscht das Camp Golf? Hallihallo. Der Doc Sawbones. Aha. Metzger, oder? Schön, Sie zu sehen. Brauchen Sie etwas? Bei der RKP heilen, gell? Das sieht nicht so schlimm aus. Sie werden im Nu wieder so gut wie neu sein. Für 50, mach mal. In Ordnung. Nicht bewegen. Wollen Sie etwas Whisky für die Nerven? Was dagegen, wenn ich einen nehme? Kleiner Ärztewitz. Was sagst denn? Wieder alles eingerenkt? Passt. Das heißt, wir sind wieder topfit. Passt. Jetzt habt ihr sicherlich einen Boss, oder? Möcht ich behaupten. So eine Patrouille durch die Mojave lässt da. Howdy, toll, Sie zu sehen. Howdy, Mann. Camp Golf. Oh, ist doch schön. Gefällt mir gut. Der See ist echt hübsch und diese Leute von der Legion stören uns nicht arg. Naja, wir hatten vor einigen Jahren ein paar schlechte Ernten hintereinander. Pa meinte, er kann keine drei Kinder ernähren. Als Ältester ging ich zur Armee, damit meine Schwestern was zu essen haben und wir nicht alle von Raidern getötet werden und Jesus uns liebt. Passt schon, würde ich sagen, aber ich mag das Kämpfen nicht besonders. Ich habe keine Angst. Ich tue Leuten nur ungern weh, das ist alles. Meine Ma sagte immer: „Junge, du bist der Größte und Stärkste, also benimm dich.“ Jeden Tag hat sie mir das gesagt und ich habe es mir wohl zu Herzen genommen. Recht hat's gehabt. Tschüssi. Aber der Chef ist ja nicht da. Poindexter. Ich gehe davon aus, dass Sie mit der Armee oder den Rangern assoziiert sind. Was kann ich für Sie tun? Ja, Kumpel, weder noch. Eine simple Idee. Die Armee bietet finanzielle Sicherheit und reichlich Vorzüge für ein beträchtliches persönliches Risiko. Aber nur an der Front. Wenn die eigenen Leistungen zu schlecht sind, wird man entlassen. Sind sie zu gut, wird man an die Front geschickt. Ich muss also nur auf dem Gradienten mittlerer Leistung bleiben und bekomme einen bequemen Posten ohne Arbeit, meilenweit von der Front entfernt. Ich habe irgendwie den Verdacht, dass wir später noch einmal konferieren werden. Tatsächlich? Glaub ich nicht. Max. The Race. Ja, macht der Protégé. Sie habe ich hier noch nie gesehen, Soldat. Ja, Chefin, bin ein Reisender. Klar, wir sehen uns. Aber warum die bei der Armee sind, interessiert mich gar nicht. Jetzt hätt ich Kommandozeit. Bei die Funkerbuam. So eine Patrouille. Der Sergeant, jawohl. Was zum Teufel ist denn? Sergeant, wie schaut's denn aus? Wobei, wo sind wir? Ja. Sind die Storys über die Armee? Kann ich sie behalten? Aber da herum. Da kann was gehen, oder? Hier noch, ha? Ein Ranger. Oder sie. Hi. Eine Rangerin. Ja, und? Das Haus da? Haben die gut hier. Wobei, ich wollt eigentlich da mal gehen. Zur Ranger-Station. So, wenn ich geht nie was. Allzu weit war's ja nimmer. Oh, Scheiße. Brummeralarm. Fette Brummer, aber kleine Knarren. Die greilige Rotten. Die sind also bloßen. Wo war der Brummer? Da ist er. Da bleibt mir fern. Ein Insektenspray hab ich gar nicht dabei gehabt. Oh, Scheiße. Bahndepot. Oh Gott. Eine Todeskralle. Also, womit bin ich dot? Do kann ich renne, wie ich mag. Die blinde Todeskralle. Was hast denn? Also, der Schädel is geflogen. Vorsicht, Rattenalarm! Pfui Deiwel! Also, womit renne ich? Wobei, des schaff ich net. Am besten Willen net. Ja, gut. Ja, pass auf, do war ich. Bahndepot. Ja, do kralle mer fast lieber noch den Brummer. Do kumm ich eh durch. Oder mer am Wasser entlang. Brummer schun weg, dann sieht mich nix. Dann kumm ich durch. Oder lass do eine. Oh shit. Vergiftet, Schugge. Aber er is hie. Pass auf, Gegengift. Und er kommt, oder was? So, bleibt mir fern. Probier's mal do unten. Do is vielleicht besser. Hätte war schlechter. So, wer war des? Zumindest hat er getroffen. Also ich hab irgendwie des Gefühl, ich soll net in den Norden. Weil die Gegner do überpowered sind. Deswegen tun mer jetzt do mitreißen. Der See, wo war denn der? Dort rund. Die Monterwegbrücke, oh Gott. Genau do eine. Haus weg. Kriegen mer schon klar. Frau Schakalin, weg is. Die krieg ich aa klar. Die trifft net. Na gut, bissel Pege. Eine frische Birne. Bleirohr. Do is immer meine Munition. Vielleicht nimmer, gell? Genau do vorn. Monster, welche Monster? Die Krüppelviecher hammer gleich. Mit dem Plasma. Brot is weg. Wart emal. Die Ameisen, was sagst du dazu? Am besten gar nix. Der Kammerjäger, jawohl. Hab ich meine Berufung gefunden. Aber das Vieh, bissel größer, gell? Aber kann man pulverisieren. Scheiße. Kein Plasma mehr. Und kein Schädel mehr. Ameisenfleisch. Friss mer. Meinen Aufstieg hab ich gekriegt. Da 28. Der Sprengstoff. Überleben. Den auf 30, passt schon. Und das war jetzt, was war denn das? Stufe 9. Haben die was gehabt? Nicht, oder? Irgendeinen Schatz bewacht? Jalapeno. Friss mer. Alter, das Ziel war mehr da drüben. Die Rede war von Monstern. Welche Monster? Die da? Pass auf, du Vieh, geh einfach da. Ja gut, durchlöchert. Was sagt er denn? Wart ich schon? Passt. Dann holen wir gleich mal die Belohnung. Söldnertasche. Über dem früheren Legion-Außenposten Nelson wurde nach schweren Kämpfen. Das ist mein Kumpel. Sie haben schon viel Gutes getan und sind ein Vorbild für andere. Ich weiß, dass Ranger Jackson das sehr an Ihnen schätzt. Schon, gell? Wollt er mal heiraten? Alles klar, dann unterschreiben Sie bitte hier. Hier. Eine Reparatur. Wissen Sie, ich glaube, alle Nachrichten, egal ob gute oder schlechte, bringen uns einander näher. Meinen Sie nicht auch? Und nun möchte ich Ihnen einen meiner Lieblingssongs spielen. 1200, also das hab ich nicht. Alles reparieren kostet 8660. Ein blanker Wucher. Hilfe? Nun ja, er leitet die. Ja, also gut. Sir? Der Major Knight tut nicht viel. Hat irgendwas Brauchbares? Auch nicht, oder? Nelson gehört wieder uns. Hoffentlich können wir es dieses Mal verteidigen. Mister Jackson, wo bist denn? Da rennt er rum. Ich weiß die Hilfe zu schätzen. Wünschte, ich hätte mehr Arbeit für Sie, aber im Moment habe ich nichts auf dem Radar. EP gekriegt. Aber Moneten kriegt er nicht, oder? Nein, ich hatte gesagt, dass Sie ein paar Vorräte bekommen würden, und das meinte ich auch so. Das Anheuern von Söldnern ist am Außenposten verboten. Aber es könnten ein, zwei Anforderungen verloren gehen und niemand würde es prüfen. Hier, bitte sehr, ganz unter uns. Ein Dienstgewehr. Taugt das was? Ein MG, oh Gott, brauch ich gar nicht. Ja gut. Bring Moneten rein. Bin ja mehr der Karabiner-Typ. Da in seiner Suppenküch, in seiner ranzigen. So eine Patrouille durch die Mojave lässt einen fast. Aber da war noch was. Arbeite für die Karminrote Karawane. Und die befindet sich, oh Gott, im Norden, wo ich nicht hinkomme. Happy Trails. Wo? Auch ganz oben. Die Ghoul-Aktivitäten. Da drum. Wobei, es geht. Auf einen nuklearen. Freunde, vorwärts Marsch.